Hnub no peb yuav tuaj mus nrhiav peb ib tug txiv ntxawm, txiv ntxawm Nyiaj na. Hnub no peb tab tom npaj yuav mus nrhiav cov neeg sab laj no, tab tom npaj sawv daws peb yuav mus nrhiav na. Npaj nrhiav nrog peb soj qab saib mus seb peb yuav nrhiav zoo li cas thiab nrhiav puas laib na. Twb muaj ib pab mus ntej tsheb ploj pem no lawm na. Hnub no peb tab tom npaj yuav mus na, nyob rau ntawm lub npab Huab Xais ho Moos Hooj Xais Xum Npus na. Peb tseem npaj yuav mus nrhiav seb puas laib na. Cov neeg tom no ib txhia peb npaj, kuv los yog tuaj nrog luag mus nrhiav thiab na. Soj qab saib peb mus nrhiav na. Tam no lawv tseem sab laj txog ntawm lawv pem nrhiav thiab tham tias seb ua cas ho nws ho pom thiab na. Tam sim no peb tab tom npaj yuav mus nrhiav na, peb yuav nrhiav muaj li ntawm 10 tawm leej ntawd na. Tsis paub tias xyov yog cas ho pawv li lawm thiab. Lawv tias hnub thaum nws yuav mus ntawd nws tau npaj lawm ib hnab npas laus thiab npaj ib co khoom thiab npaj ib co xyab ntawv thiab npaj riam npaj phom tib si yuav pais xawb nab qa no kuj tsis, nab qa lees li nab qa ub no, nws xawb nab qa no tab sis mas kuj tsis pom thaum nws tias niag poj niam xav tias nws tawm mus xawb, nws npaj tau tab sis nws tsis tau mus thiab ces niag nws cia li tawm nram zoov xwb, nws cia li pawv lawm xwb. Niag poj niam kuj xav nws mus tab sis mas kuj tsis nqa phom tsis nqa ub no li, cia li pawv lawm xwb. Ces lawv nrhiav nrhiav txog thaum ntug zos cas cia li pom sab khau raj lawm xwb, yog rau khau raj ces cia li pawv lawm xwb. Ces peb hnub no peb tseem mus nrhiav na, twb pawv tau ob hnub no na, ces peb yuav mus nrhiav na. Peb tab tom pais nrhiav na, soj qab nrog peb mus saib peb tab tom mus nrhiav na. Peb muaj li ntawm xya yim leej na, peb tab tom pais nrhiav. Lawv tias tsam poob kwj deg lawm peb yuav mus nrhiav raws dej seb puas pom na. Twb pawv tau ob hnub no, peb yuav mus nrhiav hnub no seb puas pom na. Peb mus nrhiav raws dej peb muaj ob peb pab tab sis mas ib co ua ntej thiab. Peb cov lawv qab, peb mus ko taw xwb. Ntawm no peb yuav tab tom mus txog ntug dej os. Peb tseem nrhiav ntawm puag yim kwj ha tim no, no pub pem, pub pem zais na yom. Ces tab tom mus na, tab tom mus yuav txog kev mus daws kwj ha. Pais nrhiav, nrhiav tau kwj ha ntawm pub pem seb puas pom na. Soj qab saib peb mus seb puas pom na. Tam sim no peb tab tom txog pais nram kwj ha dej na. Kwj ha dej ntawm na, peb coob kawg li, peb tuaj ntxiv peb leeg thiab. Coob kawg lawm. Peb yuav xawb ntawm qhov nej pom no pem pub pem zos puag pem ub pem na, seb puas yuav pom na. Soj qab saib peb mus saib seb puas yuav pom na. Peb tuaj coob kawg thiab. Tam sim no peb kuj mus txog ntawm hav dej thiab na. Mus nrhiav tau dej ntawm pem na, txog ntawm hav dej lawm, hav dej lawm no na. Mus nrhiav raws ntawm kwj dej no pem na. Dej kuj tsis loj heev thiab tab sis mas hnub nws pawv ntawd mas dej los loj heev na. Dej no loj, dej loj kawg na. Sawv daws tab tom xawb zom zaws na. Zom zaws na. Ntsia li cas los ntsia na. Nrhiav cas los nrhiav na. Coob kawg thiab, ob peb leeg. Tam sim no peb mus nrhiav los tab sis mas tsis ntsib dab tsi thiab na. Peb tuaj mus tuaj dej los lawm, peb twb los zom zaws lawm. Tam no, tom chaw tam no yog qhov lawv tias poob, hais tias nws pawv pom nws sab nraud raj tom tsob, txiv npleeg tom no yom. Peb mus saib seb yog li cas. Peb sim mus saib no ntawm tsob txiv npleeg na. Sab khov ntawm tau Lawv nyob pem no lawv yuj tuaj. Sab khov ntawm cas ntawm qhov no na. Qhov av no na. Peb mus no na, peb twb mus tsis tau, twb tsis pom, tau dej pub nram hauv thaib nej saib ntawd no na. Nej ho soj qab saib mus peb nrhiav mus xyov tus yuav tau na.